थांनाय साल खमुलुं फुटबल मैच थंमानि जागाओ जे पाटिमुं पाटिमानि अबनो तैयै ताबुक ससियल मीडियाओ मार्केनो भाइरेल अंगै दङ खरकसा CRPF jawan bahaike khoroksa bwsa bamjak bwrwi tei boni logiwo tongo bwsai bahaike phai boni bwsa bamjak bwrwini sakao lathi charge khlaikha abo bo playground mato habu hinui gangke or jakao kwbang manu swngmung achai phaio bwrwini sagot amo kahaike lathi charge rwnani kuno adhikar kwrwi tai sibini yago gangke cherai bwsa bamjak al jorao hingke abo kahaike lathi charge rwmano nugui social media o tabuk lukurok markeno tongphalaijak Bwsa ke ba kaham hamya comments rok kubuk khlaimani nukpaikha Bwsa ke ba sawi tongo abo kahaike bujakmani belaikheno chakha tamni bagui playground field o hamnani nanghini Bwsa ke ba salai tonglaio abo kahaike je sukpano bul ungthon kok bai phwrung rohonani dorkar abo kahaike kuno saya karui jere bwsa bamjak tai si bwrwi boni sakao lathi charge khlaimani belai kheno chalia hinui salai tonglaikha aboni yagulo kheno o bihik bwsaino bumani nugui lukurok tongmanjakliya arjarao direct to je playground tongmani arjakao baharui o je CRPF jawan tongmani bono kuthumui bulaimani yagulo o CRPF jawan arjakani kharui manliya arjakao no dola mola khlai bujakha bujakmani yagulo kheno bono CRPF jawan no arjakani logino ambulance bai hospital o tlanglai thanglaikha boni bukung kakha hinui jeng saimankha social media ni through tei hingkangke oro angnarokno kaisa kok swngnani muchungo or jagao samni cha eba kebo chaya comment section o thangui comment khlai salai di je bwsa bamjak bwrwini boni de chaya wngkhana je CRPF jawan obo kahaike bumani de chaya wngkhana aboni slai swkangnarok o video no poila naikrati tarpore paithago je narokni bwkhao one sukui tongmarok comment section o thangui comment khlai salai di Tangga kan? Bal, mentang ini belum masuk. Tangga kan Allah. Tangga kamu. Oh, bunga kali ya ta. Woi! Woi, kamu đây. Đi đi xuống. Đi đi đi. Làm mà xem cái này. Cùng đi tangga con đi tangga kia không tam sa. Oi, không ơi. Oi, chẳng lát. Oi, không đi đâu không tam sa. Chúng ta đi ra.